Horas madita salutna. Salam. Maulate madi debata dilian kita di bagasan hai pason. Di saderion. Saya tuhat tama tutu totong mangaramuti hita. Diakan amason. Hami perhalado HKPP Jalan Lura. Madokon tuhamu terlumubi tamu nami. Dohot. Na di bagasta marsada-sada melalui live streaming. Selamat beribadah ma, tapahohoma, mareda mahita, sabuk kedeta, nomor 570 ayat sada dohot ayat 2. Merhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to diperbadian na tumapalangit dohot tanoon, amen. Aina mengulu do hata ni debata, jala margogo mengula, jala tajom sia sadok podak si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa, dohot todi. Akaringrik pe dohot udok. Jala panguhum doi di parohaon. Dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Oleh Tuhan debata amanami perdengan bahasa nasumurung. Namar pungudo kami dison. Mengido tu hosian nasa rohanami. Saita bai maha porsion nami jala pergugui kami. Asa tarapul kami parangin na denggan. Songon napi nangido ni rohamsian kami. Saya ramoti mahami roli hasusuda ni bohal nami. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, marit demahita sia buku deta nomor 250 ayat 1 dohot ayat 2. Sai
Tangion hamuma patik ni debata di mingguan, ima siap patik pasapuluhon. Sonom hatan. Patik perjulu. Audo Jahoba debatam ninna debatat. Ndang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik padua. Ndang jadi ganaonmu jala indang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek. Na di torni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang si uluat. Patik patuluhon. Ndang jadi dohonon goar ni debata. Yang go suturedalan na. Ay ona uhum na do sogot akan namar sineang di goarna. Patik paupat. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinangonom ari ma ulah hamu nasa sulamu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Indang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi hutani halak pe na mengibati hutam. Adi na onom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di bahe nido ubahe nadi pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di perbadiai. Patik palimahu. Iko pasanga pemudo natorasmu. Asa mertua ho. Jala leling mengulu di tano na dilehon ni Jahoba debatam di ho. Patik paonopot. Ulang ho mamunu. Patik papituhon. Ulang ho mangalakup. Patik pawaluhon. Ulang ho manako. Patik pasiahon. Ulang ho olo makhatidakon hata nasotutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Indang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Indang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo bawa, manang naposo boru-boru. Manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado paddo ni debata taringo tu patik nasapului odo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Pergogo na suatu dosa jala perimas. Siluluho dosa ni amanat tu pinoparna. Rodi sudu patuluhon. Rodi sudu paupaton. Pinopar ni akan na sugo roha diau. Alai asido rohaku dia akan na meribu-ribu. Akan na marholong ni roha diau. Naso mangalausi patiki. Ima sahatna. Rak mengidogogo mahita tu debata taringot tu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Mari dehita sebut kedeta nomor 24 ayat 1 ayat 2. Tatapamiyo na pungudiso ay nanay pujiyo nami denggani basang ni ami tatapamiyo na pungudiso Tatopo tima dosa tatu debata tapaseret marohatta martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijam. Pergugu na suatu dosa. Perdenggan basa doho jala rodi saliling nileling na do asini roham.
Saya marpamwati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jojodo hami mardosa marado penho. Jala jojodo husungguli hami rimasmu merhite sian pangalasan nami. Di hatam ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasan nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Pelua kami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasan di dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah. Labatar rimas jala para siroha godang. Indang dibahen tuhita hobar tu akka dosata. Jala indang dibalosot tuhita hobar tu akka hajahatota. Songo nasini rohan ama mira akka anakna. Asini rohan ni Jehovah diakan nama kabiari ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari dehita sebuku deta nomor 110 ayat 1 ayat 2. Bagaimana hatani debata turpuk dari minggon imana tersurat di buku Psalmen 110 ayat sia 1 ayat 10 mergati-gati mahita madjaha marhite aha tarpabottor doli-doli lakana molo di pahobbar tu hatam nungahu pajob hatami di bagasan rohak asa unang merdosa autuho nunga di pajojor akka bibir husude uhum akan naruar sian papangan mi saya papikir-pikirokku do akka paretam. Jala saya berengokku do akka bugasmi.
ima sahatna, mertua doakan atu mangingon hatani debata, jalan no piopsa, amin. Marede hita sa buku ede, nomor 260 ayat 1, dohot ayat 2. Dakon maha porseo tai sungun nahitin dakon didongata saha porseo di sadok perpion rak mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pergogo naswatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai ima natu bibuhon di Maria nagabe-gabean santo di perbadia andorang suhabubuan Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banuatoru dung di tanom namula mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun de bata Jakoba amanai pargogo naswatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di todi perbadia jala adung sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora suda amin tabigi matik ting dihita manang warta di mingguan. Shalom. Horas ma hita saluhutna. Amanami do inanami do na posebulung hita saluhutna na pungu di parmingguon bagas satikyon. Tapai hut-ihut ma warta minggu di bagasan mingguon asa ujaho kami. Na parjolo koinonia 2.1 sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa tanggal 19 Oktober 2021 masuk pukul 17.00 WIB. Kemudian marturia 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari Minggu 24 Oktober 2021 yang akan datang dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja. Dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. 5 diakonia 5.1 baptisan atau terdidi khusus. Pada hari ini Minggu 17 Oktober 2021 dalam ibadah siang ini pukul 10.30 WIB
gereja kita akan melaksanakan pelayanan baptisan atau terdidi sekaligus naik sidi kepada Saudari Fitri Boru Sihombing. 5.2 konpen atau sermon distrik. Pada hari Senin 18 Oktober 2021 akan diadakan konpen atau sermon distrik 18 Jabar Tendi bertempat di HKBP Bethesda Resort Bala Endah mulai pukul 10 WIB. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. 5.3 Rapat Pendeta Hatopan. Rapat Pendeta Hatopan HKBP 2021 dilaksanakan secara hibrid. Sebagian hadir di Sipoholon dan sebagian lagi berkumpul dalam satu tempat distrik 18 Jabar Tendi. Akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin sampai Jumat 25 sampai 29 Oktober 2021 bertempat di Hotel Jayakarta, Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 381A, Bandung. 5.4 Pemberkatan nikah atau warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Yong Henry Pasaribu SH, putra dari Bapak Mintoni Pasaribu ST, Ibu Eliana Boru Siditonga SH, yang beralamat di Jalan Barus Utama nomor 37A, RT 03, RW 04 Cimahi, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah, Resort Cimahi, masuk week 1 dengan Saudari Kristina Boru Sirait, putri dari Bapak Jasper Sirait almarhum, Ibu Lentina Boru Santuri, yang beralamat di Kampung Jembatan, RT 04 RW 02 nomor 38, Kelurahan Penggilingan, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur. Anggota Jemaat HKBP Perumnas Kalender, Resort Perumnas Kalender. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 23 Oktober 2021 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi masuk pukul 9.00 WIB. 5.5 Pemberkatan nikah atau warta pertama dan kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara I Made Duiva Satya Nugraha ST, putra dari Bapak Insinyur I Wayan Dinas, Ibu Niluh Nuraini SE almarhum, yang beralamat di Jalan RSI Faisal 8 nomor 26 Makassar, anggota Jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan, dengan Saudari Gerisca Aprilia Boru Pardede, putri dari Bapak Joni Richard Pardede, Ibu S Boru Sitemorang, yang beralamat di Jalan Pojok Utara 1 nomor 167, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk week 3. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 23 Oktober 2021 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk pukul 11.00 WIB. 5.6 Pemagaran lahan gereja dan pembongkaran kantor gereja. Sesuai dengan kesepakatan bahwa lahan di samping gereja yang sudah dibeli akan ditembok atau dipagar secara permanen supaya bisa dimanfaatkan secara maksimal. Dana awal pemagaran diambil dari sisa penggalangan dana COVID-19. Untuk mendukung pembangunan tembok tersebut, Huria kita memohon partisipasi jemaat, baik uang cash maupun material bangunan. Untuk penjelasan RAB atau rencana anggaran biaya akan diwartakan minggu depan. 5.7 Pesta Gotilon 2021. Sesuai dengan program dan anggaran tahun 2021, maka gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon berupa pesta amplop.
rencana kegiatannya akan diadakan pada hari Minggu 7 November 2021. Amplop disediakan oleh gereja atau huria. Amplop diserahkan setelah persembahan kedua dalam setiap kebaktian. 5.8 Kebaktian Padang seksi Parupuan. Pada hari Kamis tanggal 4 November 2021, seksi perempuan akan melaksanakan kebaktian Padang bertempat di Lembang. 5.9 Pemesanan buku. Gereja kita akan memesan buku Ipola Pajonok Mendekat, Jamita, Almanak, dan Kalender 2022. Dimohon kepada jemaat yang akan memesan buku Pajonok atau Mendekat supaya menghubungi Sintua Wik masing-masing atau ke kantor gereja. Batas pemesanan sampai dengan tanggal 20 November 2021. 5.10 Kegiatan Sidi atau kegiatan Parguru Malua. Jadwal pelaksanaan Sidi untuk tahun 2021 adalah sebagai berikut. A. Retreat Parguru Malua tanggal 16 sampai dengan 17 Oktober 2021 sudah dilaksanakan. B. Ujian tertulis 24 Oktober 2021. C. Ujian lisan bersama orang tua Jumat 29 Oktober 2021 pukul 15.00 WIB. Dilanjutkan dengan kebaktian pemberangkatan pukul 18.00 WIB. D. Naik Sidi hari Minggu 31 Oktober 2021 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Penitian Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Pada hari Sabtu 9 November 2021 yang lalu telah dibentuk Penitian Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Penitia akan dilantik pada hari Minggu 24 Oktober 2021 dalam kebaktian siang, dan susunan kepanitiaannya kami bacakan singkat. Ketuanya adalah Dr. Gigi S. Boru Sitompul, Sekretaris Dela Boru Simatupang, Bendahara Bidan Delima Boru Tampu Bolon. Seksi acara penanggung jawab Pendeta Dodi I. Semarmata STH. Seksi dekorasi penanggung jawab Satria Adi Simajuntak dan Christian Siahaan. Seksi konsumsi penanggung jawab Nyonya Silaban M. Boru Pasaribu. Seksi keamanan penanggung jawab DJ Aritonang Boru Sirait. Seksi multimedia dan dokumentasi penanggung jawab Sintua NTH Pardede. Seksi kesehatan penanggung jawab Dr. Sondang Boru Silalahi. Seksi humas penanggung jawab Sintua J. Hutagaol. Yang terakhir 5.12 jadwal ibadah minggu. Hari Minggu 24 Oktober 2021 yang masuk pukul 7.30 WIB adalah WEK 1, 7, dan 8. Masuk pukul 10.30 WIB WEK 2, 3, dan 5. Masuk pukul 6.30 WIB WEK 4, 6, dan 9. Songonima amang inang warta di mingguan mau lihat mak. Tapuji matuhatta maredemata sebuku edeta nomor 20 ayat 11 dohotudutna uhut papungu pilihan. Atani Jehovah si padame Roma
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata di debata di minggu tasadarion ima minggu pa 20-on dung Trinitatis tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 10 sada ayat 27 saat 20 lalu. Dihamuaka manami dot inanami napo sebelum remaja sekolah minggu namar minggu di bagas munabe dia keinganan muna. Hatani debata dihita di minggu tasadarion iman atar surat di Lukas 10 sada ayat 27 saat 20 lalu. Dohok mahamunang pedijabu muna majaha hatani debata dihita. Laos namar minggu di garejaon tajaha mamarhite responsoria. Di nama katahon hatai ibana di pagogo sada paropuan sian tonga-tonga ninatoropi masoarana ninna mamadok ibana mertua mana tumubuhon jalan apa bagot ho. Ima sahna mula di hati Indonesia di dok sonon. Ketika Yesus masih berbicara, berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, "Berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau." Tetapi ia berkata, "Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya." Demikian firman Tuhan. Amuak kamang dot tamuak kainang saluhuna nahinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus nomor 2 manangihon hatana sadarion. Molo mangihuton akka pikiran izolma. Godang do dalan madok sahalak nomor 2. Ida mertua hobah. Berju-berju kaya anak komwate denggan-denggan pangalahona turenang ulauna ninna sahalak inata tu dongan na ina songoni nang kapadohan na asing mertua lai wah molo dia kapasarian pasamotan hira dilehot tuhanido dilai pasarian nauli nadinggan sian asini rohana nungadong adong on ninna akka nama kata hatai pajojorhon ragam ni hatuaon di pakataion do di pikiran ni jolma hape kamang dot tamuak kainang rotu hatta Yesus sadarion nomor 2 imanatu mangihon hatani dewata jalanau peopsa. Yang berbahagia menurut takaran manusia berbeda dengan berbahagia menurut Yesus Kristus. Jala memang nama naringoti hapor siaud do tuhattai. Ai di pabali ibana Belzebul. Si bolisi dungi di hataho katani dewata tigor jala sitong marsahala tuhattai mameritahon hatani dewata dohot menghadirkan kerajaan sorga di tengah-tengah dunia. Maka banyak orang takjub kepada Yesus. Orang-orang berbondong-bondong mengikut Kristus. Banyak orang yang rindu mendengarkan perkataan Kristus. Manangihon pangajarionna, doh manangihon jamitana, torop jolma laho mengihutton Tuhan Yesusi. Ai sobbu si holna, dohot sobbu pakilalaanna. Ala ditangihon hatani tuhattai. Gabe halak nomor 2 adullo mangihutto Yesus. Halak nomor 2 taksongon hatuaon ni portibiok kape.
halak na mertua dak songo pikiran ni jolma hape ai ro tu hatai madok mertua mana tu bangion hatani debata jala nau peopsa dia kahatuan nasing tu hatai madok mertua ma na pugos todi mertua ma na yasroha mertua ma sibuat dame mertua ma nalabok roha mertua mahamu molo di paburu-buru halak kamu alani guarhu ninna Tuhan Yesus di Matius 5 amu kamang dot tamu kainang aron nani dot ni Tuhan Yesus di turpuk taon tuhita na sumertua do halak na dari rahimnya Kristus lahir manang na sumertua do hita molo burju ya nak kota jala gudang takjuk mernida nasida Yesus bukan mau menyangkal benar bahwa ibu yang melahirkan Kristus dan dari rahimnya lahir Yesus dan memberi asupan air susu ibu yang murni dan nutrisi makanan yang murni tutu hatai dang halak na mertua alai adong dope hatuaon na jojo di lupa hojolma arong dope hatuaon na jojo ta tadikon arong dope hatuaon na sai tong dang miat dope di bagasang ngoluni zolmai ima mertua mahalak na tumangihon hatani debata jalan au pepsa sai jojo do tadi konon dak tangga na mertua molo na manang yok katani debata dang mertua molo na peop hatani debata dak kalak na mertua molo mangulah katani debata hape roh Kristus sadarion di jamitana laho madapoton hatani natai tutudo mertua ina na manubuhonao alai mertua addo halak na tumangihok katani debata jala nau piapsa ima dihita sonari ima dihita kamang dot tamak kainang mernida hatani debata majalo hatani debata UBG jamita maka nguluhosa di bagasan ragam niak kapar nguluota asa toktong mian hatani debata songon nani dok ni episteli hupa pikir-pikiri ganuk borngin hu peop do hatami hu hahilas sodolomoni rohami jala hu paingoti-ngok tonami di bagasan rohaku asa toktong disaluhut panggulmiton ningulutta hatani debatado gabe hati uron di data asa disaluhut nata pikiri hatani debatado mangalehon hati uron gogonai baru apul-apul dia kena marsak dohot manukoli akan nagale gabi saluhut hita toktong makasi holi hatani dewata di bagasan ngulutta puasa mertua mo kainang manangyok katani dewata kainang mertua mahamu manangyok katani dewata sadarion berbahagialah orang yang mendengarkan firman-Nya diberkatilah orang yang mendengarkan firman-Nya hari ini puasa mertua hita manangyok katani debata ala ikon pasahaton ni hatani debata do tuakkan atu mangihoni saluhut nauli nadenggan dohot pamujion maradopon debata jadi jamitai ikon napatol hason lomoni rohani debata do jamitai ikon napatol hason harajaon ni debata do dang bui hami parjamita patol hason harajaon nami dang boy hami parjamita patol hason lomoni rohanami ikol lomoni rohani dewata do hidup ben mertua molo lomoni rohanami do dang mertua hamu berkamu madang mertua hamu mulak sang gerejaon lomoni rohani parjamita hidup pang dihatahon ninna alai ala lomoni rohani dewata ala hatani dewata na di pasahat di bagasa saluhut perguruan ni ala Kristen mertua do hitatong las marohat tamat jalo hatani dewata jadi dang boy parjamita pasob butagas da merhiti hatani dewata dang boy ikon lomoni rohani dewata do ditonangon ikon hatani dewata do dihatahon ido banari dok sema Israel ko amar Yahweh dengarlah umat Israel demikian firman Tuhan bukan firman Yesaya Jeremia Hezkiel tetapi firman Tuhan yang ingin disampaikan kepada umat Israel hatani dewata do dibaritahon lomoni rohani dewata do dihatahon ido banna mertua hita molotapeop hatani dewata
Porak si dua baba do hatani dewatai. Porang si dua baba natazom. Laho mangalehon si paingot. Laho mangalehon tuhita togu-togu. Laho mangalehon tuhita pamisangon bahkan. Di bagasan saluhut panggulmiton ningoluna. Alay nang parjamita ipe. Molo di jamita hok katai. Porang si dua baba doi. Tu diri nasad diri. Jadi di bagasa perdalanan ningoluta. Ko si hollo hita tu hatani debata. Kalau modoro hatta di hatani debata, songon hatani debata do nasai toktong huhalunguton. Jala firmanmu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Itu toh. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku. Di dia tersurat. Bibeli bagus. Itu toh. Itu. Itu dia tersurat di Bibeli apa sih? Di hatani dewata mangalihot tuita gugu dohot apul-apul. Jadi ikosi hol do rohat takamang lungun rohat tamanang ihok katani dewata lumobi di nama jaha maka lunguton majalo hatani dewata di bagasan ngulutta. Arong goya salak ina berek kamu mada marsait mainat tong marsait matong berek satu puskesmas dang dabo sait na kot dokter ron tu rumah sakit nama dang boy puskesmas ina ibu tu rumah sakit ina tahun dang malum dokter pe baru dia sahit muinang wadi lalahoin na galehui lalamang jala bobonosan naonin na bobonosan di botamu do bobonosan dang busi saon di botamu busi saon mesti tong mola teh jadi gelisah di boto halak na di sebelah kanan do busi saon daong bobonosan tong daong jadi sarupan adus gelisah dang arok sahik muinang nin namat tong tuinat tong dak sahik na alay pangam maweton atik bohalam malum pakilalamu inna dokterot tuinat tay say busisaw may natong gelisa selama 2 bulan ni rodongan naman ya sahik mo iden aku boto ba galiw hilalain na songon naso adong do diaw gugunin na ba nang buharo tutuwa ti day na kadongan natong hape di boto hamu do basa marsai na taon di boto hamu nga 2 bulan dang ro surat ni anak nga iro bayan nga 2 bulan dang ro surat ni geleng nga anak na hinaholongan nai anak na hinalunguton nai nga 2 bulan dang ro surat ni anak konna sehingga saya gelisah do inat taon dak tabo modom dang nok matana modom nang buado anak ki sotung na marmara do sotung na marsahik do di pangaratuan narohana dang sonari do pe masa WA ada surat elektronik akan najuli merite kantor pos do betong ilustrasiun holar ro surat ni anak kon nai itor malum do sahik ni natai inong ngawa kabarmu au sehat do di pangaratuan mangido maaf mau inong 2 bulan odak ku baik beritaku alamat cai rosot ulauku nina sangat sibuk kau ina hola dizaina tai surat nai tertanggal sudah persaiton nai hola dizaina tai surat ni gelengai tersongon nadi homol do surat naon mangaliong gugu di natai hola dizaina tai surat nai terminar bohina laho manguduti perdalanan ningoluna terroekelna itorlas rohana majalo hatani debata UBG hatani debata UBG hatani anak nai majah surat nai pola di paula-ulak ko majah surat ni gelengaon malum persaiton na hamuak tamang dot tamak kainang songoni ma surat ni debata tuita hatani debata mangalehon hama malum mangalehon gugu nai baru mangalehon apul-apul dihita mangalehon las ni roha dihita terus on dadir gado bohita molo tatangiok katani debata
Terus on na margogo do hita molo diapuli marhite hatani debata. Terus on na ditukoli do hita di arsaktai. Molo pola roh hatani debata mengurupi hita. Itor hisar pamatakta. Sembuh pulih hidupan di Tuhan Yesus. Di Matius 10 ayat 20 Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan sorat. Hupasonak pe hamu ninna. Hupasonang di pasonak tuhatai. Akan aluja jalan sorat. Rotu tuhatai. Jala boharo hita rotu tuhatai sonari. Songo dia do dalat rotu tuhatai partikianon. Manangihon hatana. Jala mameop di bagasan goluna. Jadi kelas doro hatatong. Molo marminggu hitara. Hidupan na molosai di arsak konak kalensiani huriatta boharo amak padita marbinggu rohami tahe naing manangiok katani debata mamuji guarna marhite edde jala manatap bagas joronai sianido marsaringar lomo ni rohani debata dot hatani debata jadi gudang do tutuna daktar dok Roma hamu alai molosi hol rohamu tu gereja tu hatani debata ai hasonangan hatuaon lasni roha apul dilehot tuhamu ditikihudul hamu manangiok katana tutudo hulaning sonang tutudo hulaning mertuamu manangiok katani debata sadario molo mertua dotong ikolas doro hatta mulak siang gereja ko senyum dohita ikon songon na mekel do hitatong. Au binau paksa-paksa songon na senyu mau rupani tuhamu songon na hamu pe tersalur aura senyupu nakpe tong nama birong paditaton nakpe say senyum. Alewa ba nung ngasongoni. Ko senyum do hitamulak lasrata to songon na nang murhing arong go mulak siang gereja murhing nang arong senyum. Jalaido para singat tado huria nasing mereka mau huria nasing dari mana bu? Puji Tuhan dari gereja. Haleluya. Mendengarkan firman-Nya, pendeta berkhotbah terasa melegakan. Inna. Songoni do molo huria dia kabibiakan nasing. Ale arong gede batong mulak sa gereja. Ay sa dia wenang ay kumusi. Torin Daang na manukod din. Unak pala suku-suku na. Unang urusi capuraku. Ini mana tong? Hapi terbalik doi hatanay. Romay dana. Ida terbalik doi. Lok may sihin na mo si. Hapi siya harus na unang campuri urusaku. Le alani buhin na tonong marsuhi-suhi. Dohot murhing. Unang campuri urusaku. Unang urusi capuraku. Ini mana? Capuran ni simid dong mga ning mabago tembok kita rupanya mga dia mo alani dang senyum di bagasan hatani debata au sipata berkamu ada molo au marjamita kan saya itu sado bertu langit-langitan alani ala memang takas dok kamang dok tamu kainang hamu di si huidahami dari dari sudah sanon dari dari sudah patar arong guna dukun oh, HP namale jadi namale orang aronggon, songon na serius, alai sonari ngagak mau dapot, songon dia do pajalot tadi hatani debata, alamar maskeri hamu, nangapala dari dewi rupani senyum do hamu noai, las do hamu mana merek majalo hatani debata, mangga songon dia do rupani, anggo au orang do merek kamu kan, aronggon na dangarong nang pala respon sedikit. Mana ngapi? Gugupi bepa dite suara nak. Saya terus rupani. Tugang dangarong nang pala diudukon manang nasongod dia. Adong go namod dohodok jadi sian namod dohodok murum-murum laos renges mak jadi adong go songoni. Jadi pula berengoni mang nasongod diamu majalo hatani debata. Ala yang gona pasti yodok. Anggo hatani debata. Apul-apul doi. Tuak kana gali. Tuak kana marsak. Molo hatani debata. Ikon si paulak hosaluja doi. Diak kana luja di bagasang nguluna. Molo hatani debata.
ikon gabe hasonangan doi diaka nabobonosan alanido manangise na manangihon hata ni dewata di peop di bagasan rohana kainang songo si Maria si Maria di peop do hata isu de jala di pausor-husor di bagasan rohana. Pasti do sonang, pasti mereka berbahagia karena mendengar firman Tuhan adalah asupan makanan. Karena mendengarkan firman Tuhan si panganon ni partodiot tadoi. Molo manga kita kamang do tamo kainang dapat kita nutrisi, gizi, protein, karbohidrat dan vitamin mangalehong gugu di ngulutta. Molo tajalo hatani debata. Molo tajaha hatani debata. Molo tinggil si pariotta manangihon hatani debata. Si panganon ni partodiot tadoi. Mangalehon gugu di todit taon. Lumobi dia kabartikian hasusanon. Berek kamu magudang ni parmarani nuain. Berek kamu magudang ni hasusani nuain. Berek kita magudang nyarsak ni roha. Ni hazol maunon nuain. Gabi soarong behirai daun halak na mertua be di ngoluna. Gabi say songon na soarong behi daun halak na berbahagia. Rumah tangga tidak berbahagia. Hubungan orang tua dengan anak tidak berbahagia. Di perkarejoan tidak berbahagia. Di mana lagi kebahagiaan yang bisa kita dapatkan? Hanya dalam firman Tuhan. Hanya di dalam Yesus. Holat di Kristus ina makamang dotama kainang. Dapat tita hasonangan. Irupan na sa didok. Roma hamu tu Yesusi. Roma hita tu Yesusi. Mangalehon hasonangan. Asahu pasonang todimuna. Labot do augaku. Jalan yang do nahu paporsaton Tuhamu. Ninna tuhatai marhite-hite harorota di bagasan lomo ni rohana. Manangihon hata ni debata di bagasan ngulutta jala tapeo patong. Jadi bahasa Indonesia berkata berbahagialah orang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Memelihara umur atatu siate memelihara. Ibu-ibu kamu kainang dipeliharamu bunga muna di bereng-bereng kamu do. Disirap kamu do, di putiki kamu do molo madek-dek bulung na manang dileok kamu do pupuk tu si songoni do atong nama meop molo di peop di jakon ido irtini di jalo ditangihon hatani dewata di jalo hatani dewata dungi molo nunga di jalo tot dinai hanguluhonon nama hatani dewata di bagasan saluhut lomo ni rohani dewata. Molo didokat tong iko pos drohat tadi paru kilonon. Molo didok hatani dewata unang homa biar ninna hatani dewata. Demikian firman Tuhan. Jangan takut. Unak homa biar. Molo dibolus so aek dang lonok konon naho. Molo didigiho api dang laos surbuon naho. Ala diramoti jala di pasu-pasu dewata roho. Di bagasan salut akka perdalananmu. Bapos rohatta tong. Ido dah. Kos mulak siang gereja ni kotab bado pos ni rohatta. Nang pesipata. Olo do. Apala di gereja do di ngok jamitai. Holak kaluaran non. Ayaru di jamitau paditay. Aso woto mangai do kena. Tangi woto be. Danang ko apala di gereja na te mertua hitate. Dungan non ngaro telepon ni anak kon. Bapa sonon. Ngamuli masak. Marsugut rosurak ni yanak ko muse ngatabba pikirata ari Selasa ngaro muse kana borat ari Rabu ngaiduk doki ari Kamis uduk nama hidala ni boratna ari Jumat tinggang nama hita alania adu dalata hatani dewata mangalehon paulakon gugutta lau madalani ngulutta di portibion asa unang mungkil hita asa unang mago hita di bagasan hatanai na tapeop jalan na tapa husor-husor hutang ngoluhon dapot tita do hasonangan sayunang matu portibion hasonangat tado hatuota tapangasahon sayunang mahamoraon hasangapon hagabion arta sinamot dohot akan ahobar tusi holat tusi dang madok dang denggani denggadoi holat tusi tapangusadehon hasonangata alai hatanai do lomoni rohana da pitri
tardidi sadarion alasian Gereja Pentakosta Indonesia, sehingga ia tardidi dewasa, tardidi dope si Fitri. Jadi non amang lubis burto katoro tainang, air burto katoro. Dak pola jongjok kape amon non ala tardidi nama gurang doi manana, alelas marohamuna. Fitri inang, ketika kamu belajar hanya beberapa saat lamanya, tetapi kalau hidupmu kamu landaskan kepada firman Tuhan, kepada tonana, hatana, pasti berbahagia. Pasti dapat muhasonangan. Ala hatani de batado, natuk mangalehon hasonangan di hita. Di bagasan saluhut perdalanan ningulutta nang huriat tape. Sayang giat ma huriat talam di patu pa debata, dipakai debata. Gabi hapataran ni hatana, dohot lomoni rohana. Saya dalam dus marohatta, berek kamu makamang darut tamak kainang. Saya dalam dus rohatta mengalugau kuriat tahun. Ngasai di yarsak kodongan ruas ni huria wado tanon. Itu hor ledai dangap tapak kenina. Betorotong niku. Olo dohamu mengurupi hami asau paturi hami para lado sian jalan lurah. Siapa mang? Otik godang. Otik si butong-butong. Godang si pirni todi. Ma tutu itorni kuatong. Bakamu ma anoda urupi hamu mara. Bakamu ibahain. Saya diarsakon. Olo dohamu olo. Tokin nae pesta gotilok kita laho patupahon pamujiot ta aledang buru pehita song pesta kosong sobinotor peh diga ni baboy manortor diga rejaon tersong na pinadeng kalau jotong otik sekali kan alai dang buru pe corona inna jadi urang dengge dotong huriai molo sai gabe panatapan toy makamang darot tamak kainang talehos yen asni rohatan non patorangan ni parartot taron noni tuita do sian lomoni rohani tuhatta natazaloi gabe pilihan pesta gotilatta hola pataru amplop pesta gotilo dohitan no tujoloon danganong acara kana asing ikonuka dorohatak kamang do tamak kainang majaloi enapa ingot tok kita doi bahasa ni dewata asini rohana paihuti ngolutta do mangalehon lomo ni rohatta huhut mamasu-masu nani ulatta gabe ido dalat talaho makkamulate kon tu debata saluhut pasu-pasu nai martua mahalak natumangion hatani debata jalan au piopsa. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan takas dohui lalahami hatuaon hasonangan sian hatam nabadiyaido baruhon gogo pasuang hosaluja dihami Tuhan godang nai arsak hamaolon parukilon haoton hapuguson parsahiton hamatean mak doki ngulunami alai molo hutang yok kami hatami Tuhan itor sobu doas nami jala sumuang gogo nami alani saya pasu-pasu mahami asalam ringkas manang yok katam majahai hatami di bagasan ngulunami dungi peopon nami mai marhite pabahenan nami saya pasu-pasu maruasmu namar tua sadarion majalo hatam nabadiyai urupi manasida disalu namasa di gulmit ni ngolu nasida pasu-pasu ma ruasmu namar tua ala dilehok ko gajang ni umur di nasida marhite ulang tahun kelahiran sadarion dosa mingguan gajang umur nasida pasu-pasu ngolu nasida tupahi narikot di nasida na ulang tahun pernikahan sadarion dosa mingguan lam berbahagia matutu rumah tangga nasida tuak karina nengro pasu-pasu ali Tuhan sakap ni yanakon ni huriam dohot boru ni huriami Yong Henry Pasaribu dohot Kristina boru sirait songoninang imade Dwifa Satya Nugraha Gerisa Aprilia boru pardede sailehon tiur ni roha di nasida mangihoti nasida di bagasak kolong gabe rumah tangga na denggan patiur ulaun nasida di hari Sabtu naro di bagasak pasu-pasum Spitri boru si hombing ali Tuhan terdidi nama godang sadarion laus disido pahoton peneguhan sidi malua siap pakakungi pasu-pasu maibana tupahi sakap ni rohana asa lehononmu habis syukur di bana laho majalo hatam nakangulukon hatam di bagasan nguluna alai Tuhan pasu-pasu ma
nang ruas ni huriam na ulang tahun di hari noksalpu inanami opung Abigail nyonya situari tonang boru si barani ulang tahun ke-73 saya tabai gajang ni umur dinasida tupahi nguluna di bagasakai pasodo pangaramotion di tanganmu pasu manang sude pinoparna disalutak kay ngana dot ulaun nasida pasu NN week 1 karena kebaikan Tuhan biarlah Tuhan semakin tambahkan anugerah berkat dari Tuhan kepada NN di week 1 pasu keluarga Bimanik Boru Purba Paborhaton Chris Samuel Maluasian Pakakungi pasu keluarga M Sumanung Kalit Boru Sinaga alai Tuhan saya lampa mahalum maboru nasida Santa Teresia Boru Simanung Kalit Matjalo pangubation tupahi jama pamatangna asa tanggal na sa parsaito ni siya ruas ni dagingna hipasi ba na tujulan niya riyon laho manguduti ulaon na perkuliahan na di bagasak kabisuon pasu NN dohot amanami cihasi right boru situ morang saya tabay di nasilas ni roha jala tupahi akang ulu nasida nangaka keluarga nape utangnya kok kami situ boru siahaan dohot akaruas ni huriam naswa arak kami jala takas do di boto huali Tuhan namar sahiti asima roham say patol khas mahatam nabadiyai tu akka namar sahit asa malum nasida jala sumuang hahipason nasida le Tuhan hiras tordina marhite hiras ni tordinai jala onna hamalumon nasiakko tupaya ka pangubation nasida asa di bagasan lasni roha dohot hahipason nasida na dirawat di rumah sakit nang na di bagas na BP asima roham tupahi manangka karuas ni huriam simpatisan Henry Situmorang NM Vivi Riana Sianturi Dialita Anggitria Yanti Meli Hertauli Lenni Dame dohotak KNN pasu dinasida dengan dibasam dot asini roham tabai dia kainganan dot ulaun nasida Tuhan pasu maritrit perguru balua sadarion dot perdalanan ni punguan Kordebora di Lembang dot di Pengalengan sai ramoti nasida jala lehot dinasida le Tuhan lasni roha marhiti ulau ni lam takas jala lam torang ia hatam nabadiyaido hasonangan nami do mangaleong gogo di hami pasu mahamion na le Tuhan ay takas do hami martua tutu sadarion majalo hatam nabadiyai martua ma natumangion hatani debata jala na upyapsa amin. Parit de may tahu pa pungpilian. Tuhan, ai Tuhan, lao sa budoi.
mahita tu acara padidion nama godang. Mari de mahita buku de Sarasoba 5 esada do 2 di ayat 2 Roma Pitri Borussia bitujul. Hamu na pinarhamal di debata, nunga di jakkon hamu hatani debata na pinodahot tu hamu. Tamado madok mauliate ho tu debata sian nasa roham. Ala di sudia sini rohana diho. Ai di boto hamu nuaing dak pola mangko be hamu alan di dosa muna. Molo porsea hamu dipakok kopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atok tibang mari bagasan rohamuna. Naolo do hamu nuaing manadikko sude dosa. Huhut mangihut tok katani debata tujulo anon. Duk terdidi hamuan non taddani perpadana muda do itu debata naolo do ibana manesa dosa muna saluhna jala mangalihon gugu tu hamu mangalo sibolis do nasa dosa gabi partohap pamu dihanguluan nasa leleng-gilelengna iutok kamu ma tangyangon di bagasan roham martangyang mahita alia manami na di Banua Gijang di ida hodo dongan namion na naik terdidi di berekodo tu bagasan rohana jala di boto hodo manang naburjui bana manang si paulaula asi maroham saya pargugui mai bana asalam di boto ibana manggotap pon nasa roha dot pangalaho na soture ale Tuhan Yesus saya sesa masaluh dosana marite mudarmu suruh mator di porbadia tu rohana asa terhanguluhon ibana haporsion nasitongi saleleng di tanoon jala masuk sogot tu Banua Gijang. Amin. Tangion mahatan ni Tuhan Yesus nanidokna. Di nalaho manaik tu Banua Gijang. Nunga sahat tuau huaso na siya Banua Gijang do siya tanoon. Laho mahamu. Podai hamu masaluhut bangso. Di hamu manasida tu bagasan guarni ama anak dohtor di porbadia. Manangise na porsia jala terdidi. Dapotan hanguluan. Alai naso porsea hona uhum sogut alani i hupamana ma haporsiamu asa dibigi huria na pungudison takas maalusi hata nausukunon parjolo di parhatutu roham do pardosa hosian hatutubum dohot sian pangalaosim dipatik ni debata bain alusmu boha naolo doho diarsakon roham do sudi dosa nani ulami nasailaon bain alusmu olo do ho mangkotapon sian roham dosa do pabahenan nasoturena sailaon bain alusmu di perhatu tu roham do Tuhan Yesus Kristus rotu portibio jala mate di hau pinar silang asama lua siat dosa do siang kongkoman ni sibolis bain alusmu
Olo do horingkas marsaur tu debata. Asa gabe ruas na mangulu ho di huria Kristen Protestan maka tidak kon haporsiaoni bain alusmu. Atong hatidak kom mahata haporsiao tai dia rupan di debata do di huria na pungudison. Olo dohamu di dion tu bagasan nahina porsiamunai bain alusmu. Ale Fitri si Hombing. Hudi di mahu tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tod di Porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata ama ho. Di habobongok mot tu harajaun ni debata. Rodi saliling ngileleng na. Amin. Laos pinasahat ma hata si paingot di si Fitri boru si Hombing. Mazmur 16 ayat 8. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan karena ia berdiri di sebelah kananku, aku tidak goyah. Psalmen 16 ayat 8. Parangihon mahatani debata idu hanguluanmu sai burju mahorasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluani. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami namarasi rohai. Madok mauliati rohamin waktu ho. Ala di jalo hodo dongan namion gewenak konmu mariteiti padidion nabadiai. Asima roham sai pahot maha porsiaon nibana asa dohot parangena mamuji guarmu nabadiai asa unang mago ibana alai sahat tu ibana sogot Tuhan nguluan nasora suda marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mau. Ngoni macara padidion nama godang Maret de mahita tatutuk mapar minggota 140 sia ayat sada laos jongjong mahita. Otokong ihutono aku Yesus si pangoluan naso kadikono aku ona palua ona sian sasune dosaku dohot siang tutupi natokong abiara alapan dosa Tatangyak kon mapiliata. Ale di batama namin na di banua gijang horo-haro na salu sileo na ding gado na saulibasa na mauliutos. Upasat tami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajon mo di tonga-tonga ni huriam do di Portivion.
buhay marohanami marhitete toddim. Asalam butadahami gurang nesileon-leon mi Tuhami. Asalam girgir hai madok moliate Tuho marhitehiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pilar badia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina Tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina Tuho jala di pasor hon madamena tu toddim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita. Sian hami para ladu HKBP Cimahi, Perhubas Marhite Keja, Amang Selitong, Amang Semajutak, Jalur Production, Pasato selamat hari Minggu dihita. Adong dopea keinang dotak kamang, pilihat tu dana pensiun, sian yasni rohata, boy do tapasahat di Harbangan ni Gadijat tahun, Butima.